Il cavaliere in prota, benestante, autentica figura 'e puttaniere con un passato fulgido e brillante di chiavatore esperto e bordelliere, usa ogni mezzo per tirarsi su, va pe casine, ma nun chiava cchiù. Si corica con numero di danza facendo il trio, la dama e il ballerino, se fa passà 'e capille a pelle 'e panza, zuca na zizza, tenta un ditalino, ma niente, nu sparpetuo. E c'ha da fa? Nun chiava. Paga bene e se ne va. La scorsa notte, con Catarinella, la prima di una troupe 'e giuculiere, Dio mio, nun se po' dicere che è bella, ma è garbata e conosce il suo mestiere, vanta un culo iperbolico e na zizza ca nu muorto 'e tre ghiuorne pure arrizza, ma 'o cavaliere niente. Una sudata, comm'a chi fa nu sfratto 'o mese 'austo, se metteva essa 'a sotto, sturzellata, 'o nzuppava 'e sputazze p' 'o dà gusto, ma niente, finché stracqua, 'a puverella dicette, Mo vi mando mia sorella. Tua sorella? L'acrobata, un portento. Fa zumba e capriole, il doppio salto, con lei ci riuscirete certamente, mette le mani in terra, i piedi in alto, allarga 'e ccosce e con la fessa al centro voi, cavaliè, ce lo calate dentro.